Horas na dihita salut. Pinuji metuhatan ang mandongan hita di arion sahat ma di botarion asa marsia jarmahita sian hata ni debata sian buku Joshua. Arion naga persyajarata dihita ima Paskah ya, Paskah. Persyajaratan na nianat Mesian Joshua 5 ayat 10, 2 Musa 10 tulu Musa 23 5, 4 Musa 20 5 Musa 10 ayat 4 doton. Tajama perjolos yang Joshua 5 ayat 10. Jadi di Namarsori halak Israel di Gilgal marulon Paska manasida di hari 10 di bulan ini mereak botari di adaran Jericho. Di ayaton di taringot tu hari raya Paskah ya. Jadi marulon Paskah nasid. Di hari raya Paskah mangan gogo ni tanoi. Sagu-sagu nasoni igaran, nasoni ragian. Dot eme na binoltohan ya. Nabibi. Manang tipa-tipa. Naniopin. Nah, jadi nung gabe sada keputusan di tonga-tonga di bangsa Israel di hari 14 ya, tanggal 14 di bulan Sipahasada nagabe hari raya Paskah. Jadi mulai ditajahan akin di ayat akan mangihot di patorang di tanggal 10 bulan Sada nunga dianjurkan la mangalului membuat sada biru-biru ganup beripe marasa saopu hombartu torop niripei molo otik boy mah mergabung manang na 2 ripe tolu ripe. Ari raya ni Jahoba perluhutan nabadia di bulan Paskah ya hima di tanggal 14 bulan si pahasadai. Jala ulawan Paskai diulahon mai di botniari andorang so bonom mataniari. Alenakin dia turun naso jadi nasida mangalang sagu-sagu na niragian. Saminggu ya, saminggu. Nah, jala biru-biru nauk pinarade nasida di tanggal 10 dipotong mai di tanggal 10 opati. Jala dang jadi marborngin satu manogot nai juhut ni biru-biru ikon habis. Berarti ikon saluhut ma pangisi ni ripei keluargai pahabison daging. Ya. Jadi aha donataida sian gombaranon. Lapatan ni gombaran sian ari raya Paskah pasahatan pangatusion na sumurung tuhita ditikin na parpudion. Aka ulaon na di bagasan buku Joshua menggambarkan ulaon na adong di buku 2 Musa ya. Buku Musa Exodus menang keluaran ya. Paskah paingoton hita diborngin uhum pasapuluhon. Uju suruan ni dibata membunuh nasabuha baju di Mesir jalan mengaramoti halak Israel. Napai ngoton tu mudar ni biru-biru Paskah
na di daison tutohang ni pituna. Dalam marhitesiani tarbege matong berita haruruar ni bangsoi sian Mesir. Dong kaluar na sida terjadi mamuse tong halongangan bolon di namana ripari laut arungina sida. Dalam sepanjang perjalanan na sida di perhorsihani aka halongangan bolondo na di pamasa debata. Jadi berita taringot tu peparan paduahon siap bangsa Israel dong masuk keluar sentana Mesir, masuk tu perhorsihan ditongani halongonan ni tung debatado nama nogo nasida. Sahat tu nama naripari muse batangai Jordan. Akka halongangan bolon do na pinatupan ni debata. Jala taberang matutu, jala adong mang napiga, kaulaon na pinatupan ni si Joshua na so masuk akal manang di luar nalar. Ya. Imata ngotun na marsunat ya. Marsunat di hutani musuh. Jala taberang musedison na mangadokon ari raya. Marari raya pasca na sida sementara suasana kurang aman ya, kurang aman itu. Jadi nasida sedang terancam dope diakat permaraan na mangondam tu nasida alai songon ayat siapilon dihita sai jumolo malului hamu harajaon ni debata. Dongi tambahonon nama saluhut akon. Jadi nape suasana porang. Si suasana yang masih kurang nyaman. Alai yang si Joshua diingot do. Iko patujolo ondo debata. Ya. Jadi taberang matutu songonipe keadaan ala naung dipatikon debata diulahon si Joshua mai. Ya. Jadi marhita sian gombaran sian anak ni biru-biru na dipelehon. Hari raya Pasca mangulahi patuduhon tu panubusion ni halak Israel sian parhatobanan di Mesir. Alai patuduhon na dohot tujoloi ima hagogonop ni gombarani di bogasan anak ni biru-biru ni debata. Di manogot na idinaro Jesus tu sungai Jordan. Rodo si Johannes Pandidi mendok. Idama anak ni biru-biru ni debata na manobus dosa ni Portibio. Di patandahan si Johannes do ia anak ni biru-biru ima Jesus. Nah jadi sonari taberang matutu sonima argana paskai di debata. Jadi alani adong manukut ton. Amang pandita puasa dang taulahon be hari raya Pasca. HP argadoi di debata mbahana pola diaturhon tu si Joshua. Tohomai amang inang ia paskai argadei alana ima tutu ban sada tanda perningotan di haruruar ni bangsoi sian Mesir. Jadi mulut tajaha tutu taringot tu Pasca ya. Taringot tu Pasca
Di Matius 26, Matius 26 ayat 26 sahat 20 ya. Ya. Tajah majol hatani debat. Jadi dinamakan nasida dihindat Yesus meroti di pasu-pasu mah di ponggoli jala di parlehon tu angka sisian nahut madidok jalo hamuma pangan hamu dagik kudoi. Ditiki ari raya paskai andorang sodapot ari raya paskai rodo siseanna manukuniban guru di dia do di halomohorohan paradion nami panganon paska. Akhirnya di patorang Yesus ma asal lau nasida mengelului inganani. Saat matutu di inganan na pinatudu ni debata omma di patup. Di ponggoli Yesus ma roti di perlehon matua kasisian nai. Jalahata na mandok pangan hamuma dagik kudoi. Dung sai dihindat ma muse panginumani. Dindok ma mauliate. Dungi dilehon matunasida hut madidok muse. Sude mahamu menginum siani. Ai mudar hudoon. Sude mahamu menginum siani ai mudar hudoon. Ahal lapatanna ia taringot tu pasca nani sukutan ni sisiani di bain Yesus ma sada hari raya naim baru. Hari raya mangan roti dohot minum anggur naridok ibana dagik kudui mudar hudui. Molo secara literal tapi kiri ayaton saihiran na mengajari Yesus akasisianai gabe kanibal mangan daging ni guruna dohot minum mudarna. Alai dangi nani maksud ni Yesus alai gombaran doi. Gombaran manang lambang namar lapatan ia roti na menggombarkan pamatangna nagatung di hau pinur silang. Dohot angguri na menggombarkan mudarna na durus di silang. Ai mudar hudon na niusehon humokop torop bahen hasisan ni doso. Mbohasa di lehon Yesus gombaranon tu siseanna roti menggombar ho pamatangna anggur menggombar hon mudarna o dalan ni hasesaan ni dosa maon hape tuhita. Papatu dotong Rosi Paulus lau patakason di 1 Korintus 10 sadai mulut aja mulai sana 20, 24, 25, 26 manaringot yung muse. Ya. Dia ayat 24 dia dagikku doon humoko pamu ulahamu may bain perningotan dia. Dung dipuka Yesus marulaun na badia di borngin paskai mulai siani adong maulaun na badia ban perningotan. Jadi dangbe marari raya pasca songon na niaturon ni Tuhan di Mesir. Alai nunga dipatudu Yesus sada ulaun na badia. Ulahamu mai bain perningotan dia. Di ayat 25 di dok Musa. Lau songoni manang panginumani padan naim baru maon.
Jadi ulaun na badi yang mengeroti do minum anggur gabe padan naim baru maun di bagasan mudarru ulahamu masongoni bain parningotan diau ganup di inum hamui. Jadi roti dohot anggur molo tapangan tainum ulah hita mai bain parningotan pada naim baru dohot tuhata. Napa buahon na ikon dohot dohita mamaritahon taringot Tuhan matean ni Yesus Kristus. Haheheonna sahat rodina bakit tuban waginjang jalan naik koroi bana mangulahi ropa dua halihon mengalap akan naporsea di ibana. Jadi songonima ulaun nabadia di pesta unjuk anak ni biru-biru ni debata. Jadi songonima tutu takasna taringo tu ulaun pasca dohot pada naim baru naung dipahot Yesus ima ulaun nabadia. Pasca dohot ulaun nabadia patuduhon sada gambaran nasumurung. Ima ia akan nati nobus sogot manaripar borhatu kanaan surgo dang be kanaan di tano Israel. Ya. Banua ginjang nama. Ya. Jadi songon mulut aja hai dia ka buku panuri rangon ya. Di pangukapon opat, pangukapon pitu, adong nusan sada punguan, sepunguan naung pinilit ni sahapan ni debata ima si 144,000 marlas ni roha go puji-pujian pajupa dohot Tuhata Yesus di Banua Ginjang. Ya. Jadi halani Paskah ya. Paskah ulaun nabadia bahen parningotan tu Yesus Kristus dohot Tuhan mamatena haheheonna dohot panobusion na naung di patupa di borngin Paskah ya. Jadi molo naing marareraya Paskah hita hatani di bata ulahon hamumai bain parningotan dia ya. Mengingat Yesus Kristus naung maniahon diri na itu hita tajak kumai ya. Marulaon na badia mahita asa dapat hita pasu-pasu termasuk pasu-pasu habadiau nih ya. Jadi bahasa pola di tonahon debatatus Jesua taringotu akka ari rayon aya ima narikot deta. Ya. Tujuanna asa dapat haluan malua do bangsa Israel sian Mesir borhat sahatu tano kanan malua mahita sian portibion molodohot kita mengulahon ulahon nabadia maka porsiai daging dohot mudar ni Yesus Kristus gabe dalan haluan dihita malua situ tu mahita buanon na mahita tu surgo ima saat ni parsia jarata Tuhan mandongani hita martang yang mahita Tuhan maulate ma dilehon hodo pasu-pasumi dihami di partikianon di jaloi hamido hati goran niatam nabadia dipatudu hodo oleh Tuhan sada hari nauli na denggan ari raya pasca tu bangsomi asa diulahon nasida nakpe diluat ni musuh na orang aman Tuhan saat di zaman ni Yesus di hari raya Paskah di papungu Yesus do akasisiana Om male Tuhan na hupeo pame
Dibagiho ni mana roti namandok daging nade. Dibagihon angguri namandok mudar. Atong linahui hutihami oleh Tuhan. Perpadanan na imbaron. Ima ulaon na badia. Ang giat may tutu. Kabedalan haluaon diham. Panubusion na pinasa ni Jesus Kristus. Diha mamatena dihaw pinorsila. Asa daging dohot mudar na ima. Mudar ni Tuhan Yesus. Gabedalan manesa dosa. Paluaho kami sien dosa. Paluahon sien gonggo manisibolis. Paluahon sien portibion. Asa tartobus mahami. Sahat mahami tu surga. Songon haluaon ni bangsa Israel. Sian Mesir. Sahat tu tano kanan. Pinuji mawale Tuhan. Dihabang samna sokali. Sahat mapasu pasumi Tuhami. Marhite Jesus si palua. Amen. Songo ni majolo persejaran tadi arion dihorasi Tuhan mahita salutna. Amen.